Wel, Liz, a fel croeso i Steddfod. Ydych chi'n anerch am y tro cyntaf bore yma, pa bell y Cymdeithasau sydd brofiad oedd hynny? Dwi'n cael sawl profiad am y tro cyntaf yn ystod y misoedd diwethaf. Y rei o hwnna'n braf iawn. Gyda i gefndir mewn darlithio. Falle dwi'n quite yn arfer ti sefyll yna treithi mor hir a hynny. Peth o'n i mwy yn ifr amdano fo oedd paratoi, oedd meddwl be di oedran debyg y gynulleidfa i'n mynd i fod, ac o'r testyn o gynnau yn mynd i fod yn deud wrth nhw bod nhw wedi bod yn sbongio oddi ar cymdeithas ac yn amddyfadu bobl ifanc a sut ymateb o'n i'n mynd i gael, ond o bobl yn ymateb yn da iawn ac yn cymryd y pwnc o ddifri. Sôn i chydig bach am y thema felly, sôn am bobl ifanc ac am cael ei amddifadu o wleidyddiaeth. Dwi'n meddwl mi ddeilliodd hyn o fod yn cymryd rhan yn y cyllideb ac gyntoll, o'n i yn brofiad diddorol yn fy hun, syth bin 5 munud ar ôl i'r cyllideb orffan, o'n i fod mynd ar y radio a siarad yn ddoeth am y cyllideb. Mae hwnna'n actually yn eitha anodd, achos ydych chi newydd glywed o, a fawr ohono fo sydd wedi mynd i fewn, ond mi ddysgus i, os di hwn yn wir am y gleidyddion, mae'n wir am y gohebwyr hefyd, dyn nhw ddim really wedi deall yn lawr, a mae'n cymryd tan y nos ych chi fod wedi deall yn iawn. Ond o ddeall yn iawn, oedd o'n ddiddorol a cymryd y cam yn ôl, pa mor synicaidd oedd y cyllideb o fanteisio un garfan o bobl, a hynny wrth gwrs yn bobl fydda'n pleidleisio dros y llywodraeth newydd sydd gennym ni, a drail bobl ni angen cadw yn dyfodol, bobl bydd i trethu nhw yn talu am y cenhedlaeth hun. Ac gymaint o anhegwch yn ymwedig gyda'r income byw cenedlaethol. A bod hwnna ddim yn berthnasol i bobl o dan 5 ar 20 oed. Pa fath o ragryth a ragfar ydy hynna yn erbyn bobl sydd yn gweithio, sydd efallai wedi cael dyledion mawr ar ôl brifysgol, sydd wedi cael dim o'r manteision mae'r genedlaeth hun wedi cael. A reini wrth gwrs, ac o'n i'n mynd trwy'r costau o faint o incwm o rwy'n yn cael yn oedran bobl hun yn talu dim treth incwm, dim yswiriad genedlaethol, bobl ifanc yn colli dros 6,500 o incwm nhw. Rydyn ni'n agosáu 100 diwrnod ers y ddetholiad gyffredinol. Beth oedd eich argraffiadau cyntaf chi o fod yn San Steffan? Gyntaf, hollol ar goll. Mae lle'n enfawr, ond y bron i 30 milltir o corridors yna. Dych chi'n cerdded i lefydd ac eisiau cyngor gan Dafydd William. Be ydych chi'n neud? Cerddwch fel mae chi pi lle, drychwch yn hyderus. Mae hwnna'n golygu bod chi'n cerdded heibwyr o policeman. Yn hyderus iawn. I don't think you want to go in that direction. So gennych chi, dych chi'n gorau ffindio'r ffwr o gwmpas, dych chi ddim yn gwybod lle dych chi'n mynd. Mae'r lle'n aeth y ryfedd, bron dwi'n meddwl, mae'n croesawu bobl yna. Ond ar yr un pryd, mae rhyw hanner is neges o nid i'r sefydliad a dych chi mond yma yn ychydig bach. Gewch chi fwynhau, ond cofiwch fy hafio.